Choy. Nabon ko na. DC ka, Choy. Ah, be. Nakaltab Sabi ako. na DC ka. Halis na. Ay, kaso lipat talaga ko. Honor is in the heart. Bakit ang jungle? Dibaga. Ako nga ni dapat yan. Solo top. Sige na. Ako na. Forward na. Never could. Trindamir pa. Uray. The road to ruin. Langkawan ng team ko. Ano yan? This story is not yet finished. Maribukon ba ganyan, Choy? No one is promised tomorrow. Natawag din the mouse ko. Dahil. Ano pala? Kung nadadamag mo ang keyboard ko, ang malupit. Is a leaf's only purpose. Licky keys. Oh. Si Palima. Di nagigirong Palima. Dying's the easy. Wala. Di ba ka? Wala. The sword will come. Ay, kung pa rin, sige nila umangan. 5. Ano, di na ba nagtataram si Palima? Ang gagada na garo. Palima, Palima. Forget who I am. People sometimes just death. Nothing serious. Just looking for a road. Gripot ang damage. Wala na naman si Palima. Iyon na. Hoy. Iyon na. Yan na, yan na. Maripon ka Palima, ano man yan. First blood. An enemy has been slain. Nagalawa na. An ally has been slain. Justice. That's a pretty. Napatay ka rin. Galing to. Ano man binigay mo Napatay ka rin. Nagigiyabang bugo. Ayun nga ni Filler. Never gets any better. My honor left a long time ago. Sleep is for the guiltless. Ayun kita may assignment. Ang bugal ng train ba meron? Mga paglalaya ng assignment Sabado. Marunong gana. I will follow this An path enemy has until the been end. slain. Ang bugal pa. Alam na, tigil Badan. lang sounds. Hindi ka manadala ng bulful.
Palima. Ha? Wanderer is nowhere. Iba doon si Tryndamere, maanda yung pakota. Wala, level Wala ka dyan. An ally has been slain. Hindi ko na ayun. sabihin. Doy. Talat. Ay, bigita daw. Punta na ako pero Bisita man Palima. Bisita man. Brad, ibuhan ko din ako na dami. Ora-ora ni Correo. Oh, defend my is. Ay, Palima. Walde yan buhay. Sabi ko sa ko buhay pa. Di ko man nag-stay. Naglalag ako sa Wii. At peace with yourself? Gusto ko ako na AP. Pila ko, fail. Ano yun, Palima. Wala. AP nga. Bubang pa nga na yung AP ko. Kailangan sa dakol na Oh, AP. shit. Tinamaan. Pag dakol na kong AP, huwag ka kong mag-alala. At the for one na needle eh. Oy, top man dyan. Ganda na ko, hindi sigurado. Promise. Talat. Pupunta na ako. Medyo That's mali. it. Uy. Sabi Ay, na. Shen. May Shen dyan. Sige pa. Magic. Oy, Palima. Taon ako. Buray. Patal. The road to ruin is shorter than you think. Uy, na akong mana, buhay. Mag-iibo. Bak na. No one is Execute na. An Wala, ally has nagrarelaw. Sige lang. Ganda naman ko. Nagraralag igdi. start with Yung ba, naka-video pati. Naka-video ka, Choy. Tututol na yun. Tututol. Salamat. Gadan si Palima. Ay, Ubo na yan. Lugo na. Ganda na yun, Ezreal, oh. Diba ako nagtatawag? Patalo ng Naidali. Ay, gadan si Naidali. Yung nga, hindi maganda na pareho ng tower. Ramix na lang pati yan. Uy, ang mid Palima. Ano yung akong ka na dyan? Tama ko mag-ibig ako. Pareho, di man nag-edit yun. Ang nagdidip. Tara, dip, mid. May Rek'Sai pa boy. I will follow this Uy. path until the end. Ay, slain. abugol ka eh. Push na. Justice. That's a pretty word. Diba ng panira mo? Araw dito. Ay, mali. Nasa mga. Buta, GG ta. Give na ang cup. Give na ang Never top could give. stay neutral. Pa makakill ako dyan. Tungtungan mo Palima. Guarded. Tapos nawala si Rek'Sai. Follow the wind. Portalo na life na to. Has been destroyed. Nagpunta ko. Abak ako. May Naidali, baga. Mahal pa akong mana. Dikit lang. Patalo ng boto, may. Go. Ayun pa ka. Naman po ko. Hindi na kayo may tanong. Hindi pa po. Hoy, baka mapili kita. GG. Virtue is no more than a GG ni. Buradog na naman kita. May Tryndamere pa. beliefs only. Tang mo, bolok!
ka ni Pirame. Just looking for a road. Uy, Choy, ibig ng mid price, isa na si Box. Siyalat lang. Siya ang palit may inaanggutan. Ha? May inaanggutan baga. Katabang ko yan yun. Lakas ng boses. Inaanggutan. Ha? Kawawala kayo si Pandalo ng papa. Honor is in the heart, not the name. Worded dyan. Rampage. Wow. Support, hype. An ally has been 5-1. slain. Hi. The sword's poor company. Buko na talaga na Shen. This blade never gets any better. A summoner has disconnected. La. Yun na naman. Ano din mahagi si ano? Talon. The sword's poor company. Sabihan mo magana na lang talaga. Uy, dahil na. Choy, di Choy! Ally has been slain. Hilingan na din nag-hero. Huwag na naman isa. Hilingan ni nag-hero. Di nag-hero. Hilingan, sige dalagan. Maricon lang mo, maricon. Exit Malago na dito. FPS drop boy. Justice. GG na lang yun. Tanagawag ko yan. Matalino. Choy. Bukas ako pa o, hindi nga na. Choy, choy. Nad lang, buko. Nawara sinit. Is a leaf's only purpose to fall. Nice. Lalag ko ni round 2 tail. Virtue is no more than a luxury. Yeah. Recon ako, boy. Ha? Nag-recon ako. Tinanay, pwede mo kumakan. My honor left a long time. Di pa sarado. Ano, PB naman. Ano, PB naman, ulol lang. Wala ka mo. Ayos lang ako maskisain. An ally Some has things been never slain. Pero ka malaban sa ano? Video sa LOL. Never could stay in one place. Yun na yun, mapagaling magbali-bali yung kawat. An ally has been slain. Tinakulan ba kayo? Maray pa kisip yan. Turret has been destroyed. Dying's the easy part. Uy, tadaan mo dyan. Na? One step. Nakulang yan, bacon. No one is promised tomorrow. Nakulang ng pizza, oy. Nakulang ng chicken. Road to ruin is shorter than you think.
Hindi, may kapay sa kamuya. Ay, katabang daw. Patakal. Salamat Palima. Double kill. KS talaga ni si Palima. Ay, may kwenta nga nito. O, gadanin na yun, Palima, oh. Ezreal, Palima. Ayan si Bubo. Has been slain. Double kill. Kala. Just looking for a road. Hindi ako mananagasin. Sala! Na-record to boy. Uyo. What the fuck? Boy bago. GG na naman. Ba ano yan? GG na naman kita. Post ko na. Ano na? Sala si ano ko, si third skill. Nakasiyaon. Ay, right. Ako na yung girl. O yan ang Rixay, gadanin na yun. Huwag kang Melvin. Ano? Ano? I will You, not forget. paing dito sa chicken niya. Masira mo boy, chicken nuggets. Hotdog. Dahil ano lang, tuyo lang sa ko, ayos na. Buri sila na naman din. Wala na naman, garupo. Follow the wind, but watch your back. Uy, masira mo ng panirami. Tinapang may suka. Yes. GG na. May nag-abot biyaya, may sisig. Been slain. Ayan pa. You have May been ano po slain. boy itong sa Shakey's baga. Pero porto lang na lang. Palima. Ayan pa. May mudo. Palima. Ano naman si Palima? Honor is in the heart. Tara, ano? Palima. Choy. Nagagawa niya. Alagadaan. Vertical rules kila ni Palima eh. Pati SS. Oh! Holy shit. Turong-tungan na nindo yan oh. Buray, ang damage. Oy! Ay! Oy, daan ang oy. Nadang ka lang, mumungka. Okay na yan? Okay lang yun. Buray galawan yun. Oh, shit. Enemy rampage. Sa'yo nagkakanta. Just looking for a road home. Nakakanta. Hindi man makanta dyan. Ay, may dadang akong kakanta. Iingatan ka, ito. Iyo. Sa TV. Tatay pa yan. Patalan si Choyo. Oh, ganda na. Yes. Marami na ako. Full skill Palima, ito na. SS na Palima. Wala akong SS. Makulitan ka tao. Sa triple chill. O yan na Choy, ayos na yan. Naidali dyan. Ganda naman ako. Patalo no, naidali. Buray. Batula ko na eh. Bubangon pa din ako makastock.
Masira mo ng panira kami, men. Kung magyakad lang kami igdit. Hindi mo na pagulayan ka pa nun. Sisig na may This tinapa. story is not Araw mo yan. finished. Uy, dito. Rek'Sai. Ulit kita, makakan lang ko madali. Kamay, pizza tapos shakies. Magkakan ka na, mag-quit ka na muna. Day na, no need. The sword's poor company. Tapos ang tanan eh. Para at yan. Makas ka pa. Tara, karawan ta na lang. Day na lang kita PB, badulun. Tarawik man niya. Bakbakan ninyo. Grabe. Kadaan ako, men. Ano nga ako yung nakahabol? Boom. An Gadan. ally has been slain. Gadakol na bugin, tunnel. Taranggalinan hindi yan. I will not forget who I am. Kulitod kaya si Corello. Uwi na, palima SS. Wala po. Merong pa yan. Nag-SS ang ang Shen. Nag-SS ng Shen kaya din ko mapatay. Nagaso. Pero mo yung daw ka mo. Nailing mo to, gadang ko gago. Ito ko na mo. Ally has been Buray. Kilas? Pakalo. Oo, marami yan. Subukan pumalo. Dying's the easy part. Ang bobo mo ganitong naidali, patay na sana yan. First kill lang. It is Boom! not yet time. Sabi ala, nag-assist pa. Liberty pisirat sa'yo. Hindi na bilag. Dami yan. Putulin na ninyo yan. Palima, putulin mo na yan. Putulan sa mo. Para din pagtanong. All bottom please, all bottom. Nice one. My honor. Buti pa naidali natin, magaling. Yung kaninang naidali, ang bobo. This blade never dies. Puri, kinro up. Naka-record ka pa, Choy. Uy, buri, may shin. No cure for fools. Buhay ako, buhay ako, buhay. Oh shit. Magagadan ako. Oh no. Ala, bobo. Wala, grabe bagang regen ka yan. Hiling mo. Guide, Uli! Salamat. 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 Grabe ka. Grabing tamang di pa lima. Subago pa. Iyo mani. Pasok ka na, pasok. Nag-support type pa makwenta nga eh. Ala ka. Ala. Gadan di mo. Bumong ka talaga pa. Ala, gadan. Chua Slayer, support na yung mga. Your turret has been destroyed. Virtue is no more than a horse.
Grupo natin. Ouch. Nakulong sa kayo. Tank. Uy, nag-settle ka rin game. Ganda ng tayan. Na-cancel. Di pa nagadan ko rin. Ganda. Ay, ganda niya. Wala, makakan lang ako madali. Alin ba? Ah, Nag-guess ako. ha? Ayaw na si Cabral. Yes. Tara, ano The road to ruin is short. Grabe yan. Yes. First successful class. Wanderer isn't always lost. Akin ba mali? Wait ka lang tayo. Is a leaf's only weakness to fall. BR gauge yun. Justice. For the guiltless. Enemy double. An ally has been slain. Ulogin pa lang ninyo na eh. Out may na mouse. An ally has been slain. Virtue is no more than a lust. Has been destroyed. Enemy has been slain. Shut down. Ally has been slain. Kulog baga. Oy, Ha? Ano? makulugon. Ang ano? Linda. Ang talaga. Shen pa. Sino si Din? Di pa nag-hero? Makakanda baga to.
I will follow this path until the end. Ganda lang pa yan. Weak man yan. Baro na pala. Ay. Ay. Ano na? GG na, may baron pa. Ako bahala. Sa'yo ba yan nagno-no? Ako, nag-noman ako. An ally has been slain. Galawan ni Boy. Oo. Ganyan. Tulog na. Tapos na. Your turret has been destroyed. No one is promised. Ganyan din si Kiyo. Butit na critical yan. Defeat. Troll Gaming Part 2.